Приватбанк дәвлетінің 100 фаезлық кефалетіне кече. Бұ қарарыны ақшам нәзірлер кабинеті чықарды. Мели банкның башы Валерия Гонтарева қайды еткені кебі, бұ кете шатының инфляция ве гривна курсына тесірі олмаз. Малия нәзірі Александр Данилюкның сөзлеріне көре, банк тамамынен тезлештүрелсе ве стратегик планыны әмелге кечермеге башласа, дәвлет оны сатар. Нәзір шыну да қайды еттіке, Приватбанк қытлығының ек әтілмесі бір қач басама кечерележек. Башта бу мақсатқа 43 миллиард гривна миқдарында облигацияларны чықаражақлар. НБУ ве Малия нәзірлігінде дейлер, Приватбанк ісе дарлары декапитализация программасыны беджеріп оламады ве дәвлетке ишханенің милелештірулевы или бағлы теклифы или бұйырды. Инспекционные проверки Национального банка. Ресми тәшкерулер Приватбанкның Малия басталарында қытлақны қайт етті. 2015 сенесі апрель 1-де миқдары 113 миллиард гривнаны тәшкіл етті. Украина иқтисадиятында ки бұқрадан ғайры бұна муайен ұдун сиясетінің олмамысы йол берді. 150 миллиард гривны миқдарында шыркет портфелінің аман аман 97% апрель 1-не пайда шыркетлері іле бағлы ұдуншілердір. Держава. Бере на себе відповідальність. Дәвлету зіне месулиетіні ала ве Приватбанк мүштерілеріне ақчаларының тоқынмазлығы ве бұтынлігіні кефілетті. Қарарымызның темелінде банкының құртаруы ве бұ ішханеде малие васталарыны сақылаған ватандашларға мүлкиет ақықыны темін әтіві тұра. Банкыны идаре етеджек яны иқтисаслы мутихасыслар тақымыны әнді ішке қабул етілді. Тақымның тешкіл етілмесіні әнді Авропа реконструкция ве инкешав банкы қошылды. Бірінші невбетте яны менеджмент ичтимаи диеттен дуйгылу алған муштелерінің бөлінмес темін әтуі ақта түшінмелі. Умумен ісе сайпының денішувінден кімсе зарар кормелі. Приватбанкының ятырымжыларыны құрмақ үчін юқары радаға аджеле лейханы бердім. Бұ ішхане муштелеріні қошма кефалетлеріні темін етеджек лейханы.